State Muruchaye, what the Buddha taught Pokakani, Along with Piabi Juzo Library, Alo Mingalabra, Dinima, what the Buddha taught here, Chp-7 go, Sabi Pepiaromaba, Yedima, episode bound 20 iti, I couldn't say Bidwari. So Dini, episode 21 without Yaudwabi. Maybe not a episode Nagu Chocolagara Dwaya Ometimar. There be the What the Buddha Taught podcast, season 2, Seta Muruda season 2, Dima, Asonda me. There be in season 3, ma, Karainlowe, Bowman, Bobo Baba Pocket Lady, Biambi Lopo Sikutavari. Okay, Akuani Sabi, what the Buddha taught ye, chapter 7, Bawana Jangu Dwale Jaya. Chapter 7, Meditation or Mental Culture, Bhavana. Akankuni Kamata Domaho Bhavana. The Buddha said, O bhikkhus, there are two kinds of illness. What are those two? Physical illness and mental illness. There seem to be people who enjoy freedom from physical illness, even for a year or two, even for 100 years or more. But, O bhikkhu, rare in this world are those who enjoy freedom from mental illness, even for one moment, except those who are free from mental defilement. That means, except arahant. The Buddha said, Myasopyaga Pyore, O bhikkhu, Yehano, there are two kinds of illness. Yoga namyu shide. What are those two? Eri yoga namyu sura bale sura. Physical illness and mental illness. Kuma pide yoga ne. Seima pide yoga. Pali loso. Kaiga roga ne. Sitatika roga alukore. There seem to be people who enjoy freedom from physical illness. Jolure shire. The Kaiga roga ne padabima. Lunere luri, mapide luri will be almost. No, you buy saya, Jama, ye gaumar is luri shire. Even for years, the nilo, Jama ye gaunivar is luri shire, or two. Nanibalo, Jama ye gaunaluri shire. Even for 100 years or more, the native God chose to say, ne sangane, nebon tones and lays and lase, even nebon dea dine tea domabe. At a bure tea domabe, Jama ye gauni bare so the luri she did. She gone she nine, no? But, do all ever, O bhikkhus, yan rare in this world are those who enjoy freedom from mental illness, even for one movement. Diamond lady yanore, di loga mare. Say yoga riani, lumio nivare, kin lu nivare sture, ludegaro, di loga ma imiten share. The canali don't my machine, except Verudia Lueloso. Those who are free from mental defilements. Mental defilement occur. Kilidariani. Kinidelu. Kina dawalu core. Kilida adawadiariani. Kini kina dawaria luelo. Nami arhan. Yahandaria luelo. Say ma, can I lead on yoga my people to the luaro? The loga my imitate shavari. So thou jeans. The Buddha are you a low yasway. Yana dia lurai
စိတ်ယောဂရှိပါတယ်လို့မှတ်ယူလို့ရတယ် The Buddha's teachings, particularly his way of meditations, aims at producing a state of perfect mental health, equilibrium and tranquility. It is unfortunate that hardly any other sections of the Buddha's teachings is so much misunderstood as meditation, both by Buddhists and non-Buddhists. The moment the word meditation is mentioned, one thinks of an escape from the daily activities of life, assumptions a particular posture, like a statue in some case or cell in a monastery, in some remote place cut off from society, and musing on or being absorbed in some kind of mysteries or mysterious thought or trance. True Buddhist meditation does not mean this kind of escape at all. The Buddha's teaching on this subject was so wrongly or so little understood that in a later time, the way of meditation deteriorated and degenerated into a kind of ritual or ceremony almost technical in its routines. The Buddha teaching ပေါ့မြတ်စွာဘုရားရဲ့တရားတော်တွေ particularly his way of meditation အထူးအားဖြင့်တော့ကမ္မထန်တရားပေါ့နော်မြတ်စွာဘုရားရဲ့ကမ္မထန် meditation တရားထိုင်တဲ့ဟာနဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့ aim ရည်ရွယ်တဲ့ aims at producing a state of perfect mental health အမှန်တမ်းကိုစိတ်ကျန်းမာရေးကောင်းမှုရအတွက်စိတ်ကြံ့ခိုင်ရေးအတွက်ရည်ရွယ်တယ် equilibrium တည်ငြိမ်မှုအတွက်ရည်ရွယ်တယ် tranquility အေးငြိမ်မှုကိုရစေရန်အတွက်ရည်ရွယ်တယ်ဒါဗုဒ္ဓရဲ့ meditation ရဲ့ရည်ရွယ်ချက်ပဲ It is unfortunate that ဒါမှလည်းအကြောင်းမလားစွာနဲ့ပဲ hardly any other section of the Buddhist teaching is so much misunderstood as meditation both by Buddhists and non-Buddhists ဗုဒ္ဓရဲ့တရားတော်များတွေကဒီ meditation နဲ့ပတ်သက်ပြီးမှတရားတွေကိုပေါ့နော် even ဗုဒ္ဓဘာသာဝင်တွေရောဗုဒ္ဓဘာသာမဟုတ်တဲ့သူတွေရောတော်တော်လေးကမှအတိပ္ပယ်ကောက်လွဲကြတယ်ပေါ့အမှတ်မှားနေကြတယ်ဒီမနက်ဝမ်းနေစရာကောင်းပါတယ် The moment the word meditation is mentioned ကမ္မထန်ဆိုတဲ့စကားကိုသုံးလိုက်တဲ့နဲ့တပြိုင်နဲ့ပေါ့ One thinks of an escape from the daily activities of life လူတွေကဘယ်လိုထင်ကြလဲဆိုတော့နေ့စဉ်လုပ်နေကြလုပ်ငန်းတွေကိုစွန့်ပစ်လိုက်ရမယ်ဖယ်ပြီးမှနေရမယ်လို့တွေးလိုက်ကြတယ် Assumption a particular posture like a statue in some case or set in a monastery in some remote place cut off from the society လူတွေနဲ့ဝေးရလူသူလေးပါကင်းမဲ့တဲ့နေရာကင်းဝေးတဲ့နေရာပေါ့နော်လူသူလေးပါကင်းဝေးတဲ့ like case line ကူလိုမျိုးတွေကြောင်းတင်ငန်းလိုမျိုးတွေမှာရှိတဲ့ဘုရားစင်းတူလိုမျိုးပေါ့နော်ဘုရားစင်းတူလိုမျိုးတင်ပလင်ကိုထိုင်ပြီးနေရမယ်လို့တွေးလိုက်ကြတယ် meditation လို့ပြောလိုက်တာလေ and meditating on and being absorbed in some kinds of mysteries or mysterious thought or trance လာအင်မတန်ကိုမှလျှို့ဝှက်နေတဲ့နားလေရင်လူတွေနားလေဖို့ရဲ့အင်မတန်ခက်တဲ့ဇန်လုပ်ငန်းတစ်ခုခုမှာအာယုံစိုက်ပြီးမှစဉ်းစားကြံစားနေတယ်ဇန်ဝင်စားနေတယ်လို့တွေးထင်လိုက်ကြတယ် The Buddha teachings on these subjects were so wrongly or so little understood that in later time the way of meditation deteriorated and degenerated into a kind of rituals or ceremony almost technical in its routine. သူတို့ဘာဖြစ်ကြလဲဆိုတော့မြတ်စွာဘုရားရဲ့တရားတွေကမ္မထန်နေနဲ့ပတ်သက်ပြီးနည်းနည်းလေးပဲနားလေသဘောပေါက်ကြတဲ့အတွက်အချိန်ကြီးကြာလာတာနဲ့အမျှဒီလိုမျိုး
တရားအားထုတ်တယ်ကမ္မထန်အလုပ်လုပ်တယ်ဆိုတာကိုနားလည်မှုတွေလွဲပြီးတာမန်လုပ်ယူလုပ်စဉ်ပူဇော်မှုလိုမျိုးအခမ်းအနားကိုပြုစုတောင်းမှုလိုမျိုးအဲ့လိုမျိုးထင်ပြီးမှဒီဟာကြီးကဆုပ်ယုပ်ပြက်ပြားလာတယ်ပေါ့နော် Most people are interested in meditations or yoga in order to gain some spiritual or mystic power like the third eye, which others do not possess. There was some time ago Buddhist nun in India who was trying to develop a power to see through her ears while she was still in the positions of the power of perfect eyesight. This kind of idea is nothing but spiritual perversion. It's always a question of desire, thirst for power. Most people are interested in meditations or yoga in order to gain some spiritual or mystic power like the third eye, which others do not possess. ကမ္မထမ်းပေါ့နော် meditation လို့ဒါမှမဟုတ်လို့ yoga လို့အလုပ်တွေကိုလုပ်ဖို့ရတော့စိတ်ဝင်စားကြတဲ့သူတွေကများတော့အဖြစ် like အခြားလူတွေနာမရှိတဲ့ထူးခြားတဲ့မြင်နိုင်စွမ်းတွေလျှို့ဝှက်နဲ့နေတဲ့တကူ80ပတ်လိုမျိုးတွေကိုရလို့ချင်းကြောင်းတာဖြစ်တယ်အဲ့ဒီအတွက်အားထုတ်ကြတယ် There was some time ago a Buddhist nun in India တခါတော့ကအိန္ဒိယမှာအဲ့လိုဗုဒ္ဓဘာသာဝင်ဆရာလေးတစ်ပါးရှိတယ်ပေါ့နော်ဒီလားရှင်ဆရာလေးတစ်ပါးရှိတယ်တဲ့ who was trying to develop a power to see through her ears သူကတော့ဘာလုပ်ချင်တာလဲဆိုသူကသူ့ရဲ့နားရီနဲ့တကိုးရီရှိအောင်ကြားချင်တယ် when she was still in a position of power of perfect eyesight တဲ့သူကဘာလဲဆိုလို့ရှိရင်သူ့ရဲ့ပဂတိမျက်လုံးနဲ့မြင်ရတဲ့ဟာတွေကိုမကြည့်နဲ့ပဲနဲ့နားမှာလည်းအထူးမြင်နိုင်စွမ်းတကူမျိုးရအောင်လို့တော့အားထုတ်တာပေါ့နော်ဒီဆရာလေးက This kind of idea is not in bad spiritual perversion ဒီလိုမျိုးအကျဉ်းစီလိုမျိုးလို့တွေကဘာမှမဟုတ်ဘူးဒါပေမဲ့လို့တော့ spiritual perversion ပဲဘာသာရေးလုပ်ငန်းမှာတော့လွဲချုံမှုကြီးပဲပေါ့နော် It is always a question of desire thirst for power တကူအာနာဒီမှာတက်မှတ်မှုပါလေတကယ်တော့တဏှာပဲ The word meditation is very poor substitute for the original terms bhavana which means culture or development that means mental culture or mental development. The Buddhist bhavana, properly speaking, is mental culture in the full sense of the term. It aims at cleaning a mind of impurities and disturbance, such as lustful desire, hatred, ill will, indolence, worries, and restlessness, speculative thoughts, and cultivating such qualities as concentration, awareness, intelligence, will, energy, the analytical faculty, confidence, joy, tranquility, leading fully to the attainment of higher wisdom, which sees the natures of things as they are, and realize the ultimate truth, Nibbana. The word meditation အဲ့ဒီစကားလုံးပေါ့နော် meditation အင်္ဂလိပ်စကားလုံးပြောချင်တာအင်္ဂလိပ်စကားလုံး meditation ဆိုတာ is very poor substitute for the original term bhavana ဘာဝနာဆိုတဲ့စကားလုံးမူရင်းဘာဝနာဆိုတဲ့စကားလုံးတော့မပြည့်စုံဘူးနော်တော်တော်လေးကိုမပြည့်မစုံရှိတဲ့ဘာသာပြန်မဲပေါ့လေ meditation ဆိုတာဘာဝနာဆိုတာကဘာလဲ which mean culture or development ဘာဝနာဆိုတာဘာလဲဆိုတော့အလေးအကျင့်ပွားများပေးမှုဆိုတဲ့ဟာတိတ်ပဲရတယ် That means mental culture စိတ်ကိုလေ့ကျင့်တဲ့အလေးအကျင့် or mental development စိတ်ရဲ့ဖွံ့ဖြိုးမှုပွားများမှုဒီလိုမျိုး
The Buddhist bhavana, properly speaking, is mental culture in full sense of the term. Now, bhavana ဆိုတဲ့ဟာကအင်မတန်ကိုမှပြည့်စုံတဲ့စကားလုံးပဲပေါ့ဗုဒ္ဓဘာသာမှာစိတ်ကိုတန့်ရှင်းစင်ကြယ်စေရန်လေ့ကျင့်ပြုပြင်ခြင်းဆိုပြီးမှအဓိပ္ပာယ်ရတယ် It's mental culture in full sense of the term, okay? It aims at cleaning the mind of impurities and disturbance, such as lustful desire, hatred, ill will, indolence, worry, restlessness, skeptical doubts, you know. So, အဲ့ဒါဘာတွေကိုဘာဝနာဆိုတဲ့အလုပ်ကဘာလို့လုပ်တာလဲဆိုစိတ်ရဲ့အညစ်အကြေးတွေအနှောက်အယှက်တွေဖြစ်တယ် like lustful desire လို့ခေါ်တဲ့ကာမဂုဏ်အာယုံခံစားလိုတဲ့စိတ်တွေ ill will, hatred to ill will တို့အမျက်ဒေါသထွက်ခြင်းတွေ indolence တို့ငိုက်မြီထုံထိုင်ခြင်းတွေ worries and restlessness ဆိုလို့ရှိရင် like ပြင်းလွင်ခြင်းတို့ပူပန်ခြင်းတို့ skeptical doubts လို့ခေါ်တဲ့ယုံမှားတဲ့နေရာဖြစ်ခြင်းတို့အဲ့ဒီဟာတွေကို cleaning လုပ်တယ်ရှင်းလင်းတယ်တန့်ရှင်းစေတယ်cultivating ပွားများစေတယ်ဘာတွေဖြစ်လဲဆို sex quality စသည်အပြင်အရေးအတွေးတွေစိတ်ရဲ့အရေးအတွေးတွေဘာတွေလဲဆိုတော့ as concentration တမာတိတွေ awareness တတိတွေ intelligence ဉာဏ်ပညာတွေ will ဆိုတဲ့စိတ်ဆွမ်းရည်တွေ energy ဆိုတဲ့ဝိရိယတွေ that analytical faculties လို့ခေါ်တဲ့တမတနဉာဏ်လို့ခေါ်တယ်အဲ့ဒါ and confident တရားတွေ joy ပီတိတွေ tranquility ဆိုတဲ့ငြိမ်းချမ်းမှုဒုက္ခတွေ and leading finally to the attainment or higher wisdom we see the nature of things as they are နောက်ဆုံးဆိုလို့ရှိရင်တကယ်ကိုမှပရမတ်တရားတွေကိုမြင်နိုင်တဲ့ပညာမှန်ကန်စွာမြင်နိုင်တဲ့ပညာမျိုးကိုဖြစ်စေတယ် and realize the ultimate truth အဆုံးစွန်သောအမှန်တရားပရမတ္ထသစ္စာကိုမြင်နိုင်စေတဲ့နိဗ္ဗာန်ကိုမျက်မှောက်ပြုစေနိုင်တယ်ဒါကဗုဒ္ဓဘာသာရဲ့ဘာဝနာ There are two forms of meditation. One is the development of mental concentration, samatha or samadhi, of one-pointedness of mind, sati-kakada, by various methods prescribed in the text, leading at the highest mystery state, such as the spheres of nothingness or the spheres of neither perception nor non-perception. All these mystery states, according to the Buddha, are the mind created, mind produced, condition, sankhata. They have nothing to do with reality, true nibbana. These forms of meditation exist before the Buddha. Hence, it is not purely Buddhist, but it is not excluded from the field of Buddhist meditation. However, it is not essential for the realizations of Nibbana. The Buddha himself, therefore, his enlightenment, studied this yogic practice and the different teachers and attained to the higher mystery states. But he was not satisfied with them because they did not get complete liberation. They did not get insight into the ultimate reality. He considered these mystery states only a happy living in this existence or peaceful living, nothing more. There are two forms of meditation. တရားအားထုတ်တာ2မျိုးရှိတယ်တဲ့ That means ဘာဝနာ2မျိုးရှိတယ်လို့ပြောရမှာပေါ့နော် One is the development of mental concentration or one-pointedness of mind. တခုကတော့ဘာလဲဆိုတော့ဒီစိတ်တွေကိုမပြန့်လွင့်အောင်စောင့်ထိန်ရတဲ့တမာတိကိုပြုစုပြောထောင်တဲ့ဘာဝနာဘာလို့ခေါ်လဲဆိုသမထလို့လည်းခေါ်တယ်တမာတိလို့လည်းခေါ်တယ်ဘာလဲဆိုစိတ်တိကကတာပေါ့စိတ်ဓာတ်ဧကကတာဖြစ်ဖို့ရအတွက်အဲ့ဒီအားထုတ်လို့ရှိရင်တဲ့နီးလန်းနေရတော့အများကြီးရှိတယ် by various methods prescribed in the text ထဲမှာဆိုလို့ရှိရင် method တွေအများကြီးပေါ့ဒုစာမှာဆိုတည်တာဆိုကမ္မထန်40ပေါ့နော် so leading into the higher mystery state တဲ့အဲ့ဒါကနေဘာတွေဖြစ်စေလဲဆိုတကယ်ကိုမှစိတ်ရဲ့
sin der min mor pisse det hvor er bare det this fire so nothingness to against anyaတနာဇန်လို့ခေါ်တယ်ဘာမှမရှိရင်ဆိုတဲ့အာယုံမျိုးfire neither perception or non perception အနေဝတနာနာတညာယတနာဇန်လို့ရှိတယ်လည်းမဟုတ်မရှိတယ်လည်းမဟုတ်ဘူးအာယုံတွေအဲ့ဒါနဲ့တင်ညာတွေပေါ့ရှိတယ်လည်းမဟုတ်မရှိလည်းမဟုတ်တဲ့ဟာပေါ့ all these mystery state according to Buddha are mind created mind produced condition အဲ့ဒီဇန်အနေတမာပတ်တွေအားလုံးကမြတ်စွာဘုရားရဲ့အလိုကြတော့စိတ်ရဲ့ဖန်တီးမှုထူထောင်မှုပြုပြင်လို့ရတဲ့သင်္ခတတရားတွေပဲဖြစ်တယ် They are nothing to do with reality true nibbana အဲ့ဒါတွေကဒီပဂတိအစစ်အမှန်တရားတစ္ဆာတရားနိဗ္ဗာန်လိုမျိုးတရားနဲ့တော့ဘာမှမသက်ဆိုင်ဘူးတဲ့ This form of meditation existed before the Buddha မြတ်စွာဘုရားမရှိခင်တော့လည်းအဲ့လိုသမထ meditation သမထဘာဝနာတွေပေါ့နော်အဲ့ဒါတွေရှိပြီးသားတဲ့ Hence ဒါကြောင့်မလို့ it is not purely Buddhist ဒါကဗုဒ္ဓဘာသာစစ်တော့မဟုတ်တယ်ဘူးတဲ့ But it is not excluded from the field of Buddhist meditation တို့တော့ညာလည်းပဲဗုဒ္ဓဘာသာရဲ့ဘာဝနာဗုဒ္ဓဘာသာရဲ့ဘာဝနာဆိုတဲ့နယ်ပယ်တွေကနေလည်းမပယ်ထားပါဘူးတဲ့ However တို့တော့ it is not essential for the realization of Nibbana နိဗ္ဗာန်ကိုမျက်မှောက်ပြုဖို့ရာအတွက်တော့မဖြစ်မနေလိုအပ်တဲ့ဟာမျိုးမဟုတ်ဘူးတဲ့ The Buddha himself မြတ်စွာဘုရားကိုယ်တိုင်လည်း before his enlightenment သူတက်ပြီးညူတဲ့ဉာဏ်တော်မရခင်တော့ဟာတဲ့ study those yogic practice and the different teachers and attain to the highest mystical state ဆိုမြတ်စွာဘုရားကိုယ်တိုင်လည်းဘုရားမဖြစ်ခင်တော့ဟာဆိုတဲ့ဒီလိုမျိုး yogic practice တွေပေါ့နော်ဒီသမဏဒီရဲ့ဒီ meditative practice တွေကိုဆရာတွေမျိုးမျိုးစီမှာသွားပြီးမှအားထုတ်ခဲ့ပြီးတော့တဲ့အမြင့်ဆုံးဇန်စိတ်တွေကိုရခဲ့တယ်တဲ့ But he will not satisfy with that သူရတွေနဲ့သူကမရောက်ရဲခင် Because ဘာလို့လဲဆိုတော့ they did not get complete liberation အဲ့ဒါတွေကအဆုံးစွန်တော့လွတ်မြောက်မှုကိုမပေးလို့တဲ့ဝိမု ക്തി ကိုမဖြစ်စေလို့ they did not get insight into the ultimate reality ပေါ့ပရမတ္ထသစ္စာကိုမြင်နိုင်ဖို့ရာအတွက်ဉာဏ်ပညာအလင်းကိုမပေးတဲ့အတွက်တဲ့ဒါကြောင့်မလို့တဲ့သူကမရောက်ရခဲ့ဘူးတဲ့ He considered these mystery state only as သူကတော့မြတ်စွာဘုရားကတော့ဒီဉာဏ်ဒီဇန်တရားတွေကိုပေါ့နော်ဇန်စခန်းတွေကိုပေါ့ပြောရမယ်ဆိုလို့ရှိရင်အဲ့ဒါဘယ်လိုမြင်လဲဆိုတော့တဲ့ဘယ်လိုတတ်မှတ်လဲဆိုတော့ happy living in this existence ဒီဘဝမှာချမ်းသာစွာနေထိုင်ရမှုတဲ့ဒိဋ္ဌဓမ္မဒုက္ခဝိဟာရလို့ခေါ်တယ်ပါဠိလို။ peaceful living ငြိမ်းချမ်းစွာနေထိုင်ရမှုတဲ့တန်တိဝိဟာရအဲ့ဒီဟာထက်တော့မပိုဘူးလို့မြတ်စွာဘုရားကယူဆတော်မူခဲ့တယ်တဲ့။ He therefore discovered the other form of meditation known as vipassana or Sanskrit vipassana insight into the natures of things leading to the complete liberations of mind to the realizations of the ultimate truth nirvana. This is essentially Buddhist meditation, Buddhist mental culture. It is an analytical method based on the mindfulness, awareness, vigilance, observation. Heဆိုတာမြတ်စွာဘုရားကိုပြောတာ Therefore, discover the other form of meditation. တခြား meditation ပုံစံတစ်ခုကိုမြတ်စွာဘုရားရှာဖွေခဲ့တယ်တဲ့ known as vipassana ဝိပဿနာလို့ခေါ်တဲ့တခြားတော့ဘာဝနာတစ်ခုကိုရှာဖွေခဲ့တယ်မြတ်စွာဘုရား insight into the natures of things leading to the complete liberations of mind to the realizations of ultimate truth nibbana အဲ့ဒီဝိပဿနာဘာဝနာဆိုတာကဒီဗုဒ္ဓဘာသာရဲ့ကမ္မထမ်းပေါ့နော်အဲ့ဒီဟာဖြစ်ပြီးတော့တဘာဝတရားတွေကိုထိုးထွင်းသိမြင်နိုင်ပြီးတော့ insightful ဉာဏ်ပညာအင်မတန်ကိုအတွင်းကလာတဲ့ဉာဏ်ပညာနဲ့ထိုးထွင်းသိမြင်နိုင်ပြီးတဲ့နောက်မှာစိတ်ကနေcomplete liberation of mind မှာစိတ်ရဲ့လုံးဝလွတ်လပ်မှုကိုရရှိခြင်းနိဗ္ဗာန်ကိုမျက်မှောက်ပြုခြင်းလို့ဖြစ်စေတယ် This is essentially Buddhist meditation
Buddhist mental culture အဲ့ဒါကတော့ဒီကောင်မှာဗုဒ္ဓဘာသာရဲ့ meditation စစ်ဗုဒ္ဓဘာသာရဲ့ဘာဝနာစစ်ပါပဲတဲ့ It's an analytical method based on mindfulness, awareness, vigilance, observation. Area ကိုတော့ဘယ်မှာပါရီနဲ့နီးလမ်းမှာအခြေခံလဲဆိုတော့တတိတို့နော် awareness လိုမျိုးစောင့်ကြည့်မှုပေါ့နော်ထားပါတော့နိုးကြမှုတို့တတိဖြင့်မှတ်မှုပေါ့နော်အမှတ်တရားမှတ်တယ်လို့မျိုးမှတ်တယ်မျိုးအဲ့ဒါတွေကိုအခြေခံထားတဲ့သုံးသက်စီရင်ဝေဖန်တဲ့နီးလမ်းဖြစ်ပါပဲတဲ့ It is impossible to do justice to such a vast subject in a few pages. However, an attempt is made here to give a very brief and raw idea of the true Buddhist meditation, mental culture, or mental development in a practical way. It is impossible to do justice to such a vast subject in a few pages. အဲ့ဒါတော့ကျေဝန်းတဲ့ဘာသာရဲ့ကြီးတစ်ခုလုံးကိုစာမျက်နှာအနည်းငယ်လေးနဲ့ပြောဖို့ကတော့မဖြစ်နိုင်ပါဘူးလေ Yeah, of course ပဲဖြစ်နိုင်ပါ However, I'm attempting to make here to give a very brief and raw idea of the true Buddhist meditation. တို့တော့လေဒီနေရာမှာဗုဒ္ဓဘာသာရဲ့ meditation လို့ခေါ်ရတာဒီ mental culture စိတ်လေ့ကျင့်ခန်းတွေ mental development စိတ်တိုးတက်မှုလက်တွေ့လုပ်ငန်းတွေကို raw idea အနေနဲ့အကျဉ်းဖြင့်အနေနဲ့သိအောင် brief အကျဉ်းအားဖြင့်သိအောင်တော့ဖော်ပြပေးလိုက်ပါရတဲ့ The most important discourse ever given by the Buddha on mental development meditation is called the Satipatthana Sutta, the setting as of mindfulness, number 22 of the Digha Nikaya or number 10 of the Majjhima Nikaya. This discourse is so highly venerated in tradition that it is regularly recited not only in Buddhist monastery but also in Buddhist homes with members of the family sitting around and listening with deep devotion. Very often bhikkhu recite this sutta by the bedside of a dying man to purify his last thoughts. The most important discourse ever given by the Buddha on the mental development. အရေးကြီးတဲ့ဒီဘာဝနာနဲ့ပတ်သက်တဲ့ဒေသနာတော်အားပေါ့အဲဒီတုတ်တန်က is called ဘာလို့ခေါ်လဲဆိုတော့တတိပဋ္ဌာနာတုတ်လို့ခေါ်တယ်တဲ့နော်အဲ့ဒါကိုဒီကနိကေမှာရှိတဲ့နံပါတ်22တုတ်မြောက်တော့တုတ်တန်နေလဲတွေ့နိုင်တယ်လို့မြေစီမာနိကေဆိုတဲ့စာအုပ်ထဲမှာလဲ10တုတ်မြောက်မှာဒီတတိပဋ္ဌာနာတုတ်ကိုတွေ့နိုင်တယ်ပေါ့ This discourse is so highly venerated in tradition. So ဒီရဲ့တုတ်တန်ကိုပေါ့နော်ဒီတတိပဋ္ဌာနာတုတ်တန်ကိုထုံးတဲ့အစဉ်လာအပြင်တော့သူ့အင်မတန်ကိုမှပဲအထူးအလေးထားကြတယ်ပေါ့ There is regularly recite အဲ့ဒါကိုပုံမှန်ရွတ်ဖတ်ကြတယ် not only in Buddhist monastery မြတ်စွာဘုရားဒီလိုမျိုးပါလေဗုဒ္ဓဘာသာကျောင်းနေမှာတွေမဟုတ်ဘူး that mean ဘုန်းကြီးကျောင်းနေမှာတွေမဟုတ်ဘူး but also in Buddhist home ဗုဒ္ဓဘာသာဝင်တွေအိမ်မှာလည်းအဲ့ဒါရွတ်ဖတ်ကြတယ် with the members of family sitting around and listening with deep devotion အင်တန်ကိုမှကြည်ညိုလေးစားမှုနဲ့ကိုမှဝိုင်းဖွဲ့ပြီးမှမိသားစုတွေဝိုင်းဖွဲ့ပြီးမှနာကြားကြတယ်ရွတ်ဖတ်ကြတယ်တဲ့ Very often bhikkhus recite this sutta ရဲနေမကြာခဏဆိုလို့ရွတ်ဖတ်ကြတယ်ဘယ်မှာရွတ်ကြလဲဆို by the bedside of the dying man to purify his last thoughts တဲ့အဲ့လိုဒီခါနီလူနာရဲ့ပေါ့နော်အဲ့ဒီအဘေးမှာရဟန်းနေဘေးကနေထိုင်ပြီးမှဒီတုတ်ကိုရွတ်လေရှိတယ်ဘာအတွက်လဲဆိုတော့အဲ့လိုသူ့ရဲ့ဒီခါနီမှာရှိတဲ့အတွေးတွေတင်ငယ်စိုးနဲ့မျောနေတဲ့အခါမှာဖြစ်တဲ့အတွေးစိုးတွေအဲ့ဒါတွေကိုပျောက်အောင်အတွက်ပေါ့နော်အဲ့ဒါတွေ stance ရှင်ဖို့ရအတွက်ရွတ်ဖတ်ကြတယ် The ways of meditation given in this discourse are not cut off from life, nor do they avoid life. On the contrary,
They are all connected with our life, our daily activities, our sorrows and joys, our walks and talks, our moral and intellectual occupations. ဒီတုတ်တန်မှာဟောကြားထားတဲ့တရားတော်တွေကပါတဲ့တရားတော်တွေကလောကနဲ့အဆက်ဖြတ်ပြီးမှလောကကြီးကိုရှောင်သွားဖို့ရမဟုတ်ယုံတာမကားတဲ့စင်ကြင်မဲ့အနေနဲ့တို့ရဲ့ဘဝတွေတို့ရဲ့နေ့စဉ်လုပ်ငန်းဆောင်တာတွေဝမ်းနည်းမှုတွေဝမ်းသာမှုတွေပူဆွေးမှုတွေအပြောဆိုအကြံစီတွေကိုချင်းတီလာတွေပြီးတော့အတိညာဉ်ပိုင်းဆိုင်ရာတွေနဲ့လုပ်ငန်းများတွေနဲ့အကုန်လုံးနဲ့တက်ဆိုင်နေတယ်ပေါ့နော် The discourse is divided into 4 main sessions. The first session deals with our body, kaya. The second with our feelings or sensation, vedana. The third with the mind, chitta. And the fourth with various moral and intellectual subjects, dhamma. So ဒီတုတ်တန်ကိုအပိုင်း၄ပိုင်းပိုင်းထားတယ်တဲ့ The first session deal with our body ပထမအပိုင်းကတော့တို့ရဲ့ရုပ်ပိုင်းဆိုင်ရာနဲ့ဆက်ဆက်တယ်ကာယနဲ့ဆက်ဆက်တယ်ဒါကြောင့်မို့သူကာယ ानु ပတ္တနာလို့ခေါ်တယ် The second with our feeling and sensation ဒုတိယပိုင်းကတော့တို့ရဲ့ခံစားချက်တွေအတွေ့အထိတွေနဲ့ပတ်သက်တဲ့ခံစားမှုတွေနဲ့ဆက်ဆက်တယ်ဝေဒနာလို့ခေါ်တယ်အဲ့ဒါကြောင့်မို့အဲ့ပိုင်းဝေဒနာ ानु ပတ္တနာလို့ခေါ်တယ်တတိယပိုင်းကတော့ကိုယ့်ရဲ့စိတ်မှာဖြစ်မှုပြက်မှုအဲ့ဒီသဘောတွေနဲ့ပတ်သက်ပြီးမှရှုရတဲ့အတွက်စိတ်တ ानु ပတ္တနာလို့ခေါ်တယ်နောက်ဆုံးပိုင်းကတော့ကိုချင်းသီလတွေဉာဏ်ပညာတွေနဲ့ပတ်သက်တဲ့တရားအစုကိုရှုရတဲ့တရားဖြစ်တာကြောင့်မလို့ဓမ္မာနုပဒနာလို့ခေါ်တယ် It should be clearly borne in mind that wherever the form of meditation may be, the essential thing is mindfulness or awareness, sati, attention or observation, anupassana. ဘယ်လိုမျိုးကမ္မထမ်းပြင်မဆိုပေါ့နော်အဓိကလှုပ်ဆောင်ရမယ့်ဟာတော့တတိမြဲစွာရှိနေရန်နဲ့အဖန်တလဲလဲရှုဖို့ရန်အတွက်အနုပဿနာလို့ခေါ်တယ်အဖန်တလဲလဲရှုဖို့ရန်ဆိုတာဖြစ်ကြောင်းဒီနှစ်ခုကိုသိထားရမယ် One of the most well-known, popular and practical examples of meditation connected with the body is called the mindfulness or awareness in and out breathing anapanasati. It is for this meditation only that a particular and definite posture is prescribed in the text. For all the forms of meditation given in this sutta, you may sit, stand, walk, or lie down as you like. But for cultivating mindfulness of in and out breathing, one should sit according to the text. Cross-legged, keeping the body erect and mindfulness alert. But sitting cross-legged is not practical and easy for people of all countries, particularly for Westerners. Therefore, those who find it difficult to sit cross-legged may sit on a chair, keeping the body erect and mindfulness alert. It's very necessary for this exercise that the meditator should sit erect, but not stiff. His hand placed comfortably on his lap. That seated, you may close your eyes, or you may gaze at the tip of your nose, as it may be convenient to you. One of the most well-known, popular, and practical examples of meditation connected with the body is called the mindfulness or awareness or in and out breathing anapanasati. အမှန်တန်ကိုမှလူတိများထင်ရှားတဲ့ meditation တစ်ခုရှိတယ်အဲ့ဒါလူများလည်းသိတယ်နော်အဲ့ဒါခန္ဓာကိုယ်နဲ့ဆက်ဆက်နေတယ်ခန္ဓာကိုယ်နဲ့ဆက်ဆက်နေတယ်အဲ့ဒါဘာလဲဆိုတော့တတိနဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့ breathe in and out လောက်ရတဲ့အာနာပါနတတိဆိုတဲ့အာနာပါနကမ္မဋ္ဌာန်းဖြစ်တယ်တဲ့ It's for this meditation only that a particular and definite posture is prescribed in the text. ဒီ meditation ကတော့စာအုပ်ထဲမှာဆိုအဲ့ဒီတတိပဋ္ဌာနာတုတ်ထဲမှာတိတိကျကျကိုတိတိကျကျနေထိုင်ရမယ့်ပုံဟန်ကိုတ
တ်မှတ်ထားတာရှိတယ်တတိပဋ္ဌာန်တုတ်ထဲမှာရောအာနာပါနတတိတုတ်ထဲမှာရောသူရဲ့ posture ကိုတေချာသတ်မှတ်ထားတယ် for the other form of meditation တခြား meditation ပုံစံတွေပေါ့နော်ခုနပြောတဲ့ဝေဒနာနုပဒနာတို့ပါတို့စိတ်ဓာနုပဒနာတို့ဓမ္မနုပဒနာတို့အဲ့တုတ်ထဲမှာပြောထားတဲ့ဟာတွေက you may sit stand or lie down as you like ထိုင်လို့လည်းရတယ်ဈဉ္ဉံလျှောက်နေလို့လည်းရတယ်လဲလျောင်းနေလို့လည်းရတယ်ကြိုက်တယ်လို့လုပ်လို့ရတယ်ကြိုက်တယ်လို့နေပုံစံမျိုးနဲ့အားထုတ်လို့ရတယ် but for cultivating mindfulness in and out breathing အဲ့လိုအာနာပါနကမ္မထံကိုအားထုတ်ဖို့ရန်အတွက်ကတော့ one should sit according to the text စာအုပ်ထဲလာတဲ့အတိုင်းပဲထိုင်ရမယ်အတိအကျစာတွေကလာတဲ့အတိုင်းပဲစာထဲမှာဘယ်လိုလာလဲဆိုတော့ cross leg ဒီမလင်ခွေရတယ် keeping the body erect ခန္ဓာကိုယ်ဖြောင်းဖြောင်းထိုင်ရတယ် mindfulness အလက်တတိကောင်းရှိပြီးနေရတယ်ပလင်ကန်အာဘုတ်စိတ်တော်လို့ဆိုတဲ့စာမှာတော့ပလင်ကန်ဆိုတင်ပလင်ခွေထိုင်တယ်အာဘုတ်စိတ်တော်ခန္ဓာကိုယ်ဖြောင်းဖြောင်းထိုင်အဲ့လိုထိုင်ရတယ်တဲ့ but sitting cross-legged is not practical and easy for people of all country particularly for westerner အဲ့တင်ပလင်ခွေထိုင်တာနိုင်ငံတော်တော်များများလူတွေအတွက်ကတော့ခက်ခဲကောင်းခက်ခဲလိမ့်မယ်ပေါ့အထူးအဖြစ်တော့ဒီအနောက်တိုင်းသားတွေအတွက်ဆိုခက်ခဲလိမ့်မယ်ပေါ့ therefore ကြောင့်မလို့ those who find it is difficult to sit cross-legged အဲ့တမလင်ခွေထိုင်ရတာခက်ပါတယ်ဆိုတဲ့လူတွေက may sit on a chair ထိုင်ကုန်ပေါ်မှာထိုင်လို့ရတယ်နော် keeping body erect ခန္ဓာကိုယ်တော့ဖြောင်းဖြောင်းထားရမယ် mindful alert တတိနဲ့ရှိပြီးမှတော့နေရမယ်တတိဖြင့်နိုးနိုးကြကြရှိရမယ် it is very necessary for this exercise ဒါအမှန်တန်အရေးကြီးတယ်နော်အရေးတကြီးလိုအပ်တဲ့ဒီ meditation လုပ်မယ်ဆိုလို့ရှိရင်ဘာလို့လဲဆိုတော့ the meditator should sit erect တရားအားထုတ်မဲ့လူကဖြောင်းဖြောင်းထိုင်ရမယ် but not stiff အရင်ကြီးကတော့တောင်းတော်ပြီးတော့နေစရာမလိုဘူးပေါ့နော် his hand သူ့ရဲ့ leg တွေကplay comfortably on his left သူ့ပေါင်ပေါ်မှာ easy တက်ထားလို့ရတယ်လက်စီတဲ့အဲ့လိုထိုင်ပြီးလို့ရှိရင် you may close your eyes မျက်လုံးကိုမိတ်လို့ရတယ်သို့မဟုတ် you may gaze at the tip of your nose နာဒီပြားကိုမျက်လုံးနဲ့ကြည့်နေလို့ရတယ်နာဒီပြားကိုစူးစိုက်ပြီးမှကြည့်နေလို့ရတယ် it may be convenient to you ကိုယ်နဲ့အဆင်ပြေတဲ့ပုံစံမျိုးနဲ့အားထုတ်လို့ရတယ် you breathe in the now all days and night but you are never mindful of it you never for a second concentrate your mind on it now you are going to do just it breathe in and out as usual without any effort or strain now bring your mind to concentrate on your breathing in and breathing out let your mind watch and observe your breathing in and out let your mind be aware and vigilant of your breathing in and out. When you breathe, you sometimes take deep breaths, sometimes not. This does not matter at all. Breathe normally and naturally. The only thing is that when you take deep breaths, you should be aware that they are deep breaths. And so on. In other words, your mind should be so fully concentrated on your breathing that you are aware of its movements and changes. Forget all other things, your surroundings, your environment. Do not raise your eyes and look at anything. Try to do this for 5 or 10 minutes. You breathe in and out all day and night. နေ့ညောင်အချိန်ပြည့်အသက်ရှူနေတာပဲတဲ့မင်းတို့တွေတဲ့ But you were never mindful of it. ဘယ်တော့မှသတိမထားမိဘူး You never for a second concentrate your mind on it. အဲ့ဒီအသက်ရှူတဲ့အပေါ်မှာမင်းတည်ချာအာယုံစူးစိုက်မှုဘယ်တော့မှမလုပ်ဘူးတဲ့ Now you are going to do this. အခုမင်းအဲ့ဒါကိုလုပ်တော့မယ် You are going to do just it. အဲ့ဒါကိုပဲလုပ်တော့မယ် Breathe in and out as usual without any effort or strain. အသက်ကိုပုံမှန်ရှူမယ်ဘာမှလုံလာမပြုတ်ပဲနဲ့အာစိုက်မထုတ်ပဲနဲ့ခါတိုင်းလိုပဲရှူမြဲတိုင်းရှူမယ်
Now, bring your mind to concentrate on your breathing in and breathing out. အခုဒါဆိုလို့ရှိရင်ကိုယ်စိတ်ကိုတေချာအာယုံပြုထားမယ်ဘယ်မှာလဲဆိုတော့ဝင်သက်ထွက်သက်မှာပဲအာယုံပြုထားမယ် Let your mind rest and observe your breathing and out မင်းရဲ့စိတ်ကိုအဲ့ဒီ breathe in and out လုပ်နေတဲ့ဟာကိုပဲစောင့်ကြည့်နေပါစေ When you breathe you sometimes take deep breaths sometimes not မင်းအသက်ရှူတဲ့အခါမှာဆိုတခါတလေအသက်ရှူတဲ့ကအရှိကြီးဖြစ်တယ် sometimes not တခါတလေတော့မတူမရှိဘူးပုံမှန်ပဲခါလေးတူတယ် This does not matter at all အဲ့ဒါအရေးမကြီးဘူး breathe normally and naturally ပုံမှန်လေးပဲရှူနေမယ်တဘာဝအတိုင်းလေးပဲရှူနေမယ် The only thing is that တခုပဲအရေးကြီးတာပါလဲဆိုတော့ when you take deep breaths you should be aware of that they are deep breaths မင်းအသက်အရှိကြီးရှူလိုက်တယ်ရှူတွင်းလိုက်တယ်ဆိုအသက်ရှူတွင်းလိုက်ပါလားဆိုတာကိုသိရမယ်and so ဒီလိုအဖြစ်ပေါ့ In other words တခြားစကားလုံးတွေနဲ့ပြောရမယ်ဆိုရင် your mind should be so fully concentrated when you are breathing that you are aware of this movement and change it မင်းစိတ်ကိုကောင်းကိုမှအာယုံစူးစိုက်ထားရမယ်လေတွေရှူထုတ်ရှူတွင်းမှုတွေလှုပ်ရှားမှုတွေပြောင်းလဲမှုတွေဟူသည်များကိုသိနေရမယ် Forget all other things အခြားတွေအားလုံးမေ့လိုက် your surroundings မင်းပတ်ပတ်လည်တွေ your environment မင်းပတ်ဝန်းကျင်တွေအားလုံးမေ့လိုက် Do not raise your eye and look at anything မျက်လုံးကိုမဖွင့်နဲ့မျက်လုံးကိုလမ်းပြီးမှမကြည့်နဲ့ဘာမှမကြည့်နဲ့ Try to do this for 5 or 10 minutes အဲ့ဒါလေးကိုတရက်ကိုအနည်းဆုံး5မိနစ်10မိနစ်လောက်လေးလုပ်ကြည့်ပါ At the beginning you will find it extremely difficult to bring your mind to concentrate on your breathing You will be astonished how your mind runs away It does not stay You begin to think of various things You hear sounds outside Your mind is distraught. You may be dismayed and disappointed. But if you continue to practice this exercise twice daily, morning and evening, for about 5 or 10 minutes at a time, you will gradually, by and by, begin to concentrate your mind on your breathing. After a certain period, you will experience just that split second when your mind is fully concentrated on your breathing, when you will not hear even sound nearby, when no external world exists for you. This slight movement is such a tremendous exercise experience for you, full of joy, happiness and tranquility, that you would like to continue it, but stay you cannot, yet. If you go on practicing this regularly, you may repeat the experience again and again for longer and longer periods. That is the moment when you lose yourself completely in your mindfulness of breathing. As long as you are conscious of yourself, you can never concentrate on anything. So ဒါကဘာကိုပြောချင်တာလဲဆိုတော့အစကနဦးမှာပေါ့နော်အသက်ရှူရှိုက်မှုပေါ်မှာအာယုံစိုက်မိစေရန်အတွက်အင်မတန်ကိုမှခက်ခဲလိမ့်မယ်စိတ်ဒီထားတဲ့နေရာမှာမနေဘူးခုံပြန်ကြော်လွှားနေတာကိုထူးထူးဆန်းဆန်းတွေ့ရလိမ့်မယ်ထွေရလေးပါးတွေရှောက်ပြီးတွေးမိနေမယ်အပြင်အတန်တွေရှောက်ကြားနေမယ်စိတ်အားရောလိမ့်မယ်စိတ်ပြက်မိလိမ့်မယ်တို့တော်လည်းပဲတနေ့ကိုနှစ်ကြိမ်အားထုတ်တယ်နဲ့ morning and evening မနက်ခင်းနဲ့ညနေခင်းတရက်ကိုနှစ်ကြိမ်အနည်းဆုံး5 to 10 minutes ပေါ့5မိနစ်10မိနစ်လောက်လေ့ကျင့်မယ်ဆိုလို့ရှိရင်
you will gradually be တဖြည်းနဲ့တစားအသက်ရှူတဲ့ပုံမှာအာယုံစူးစိုက်နိုင်လာလိမ့်မယ်အဲ့ဒါဆိုရင်မြတ်ကြားခင်မှာအပြင်ဘကအတန်ဒီဘာမှမကြားတော့အပြင်လောကကြီးကလုံးဝတိတ်ဆိတ်သွားလိမ့်မယ်အနီးနားအတန်ကိုပဲမကြားတော့အာယုံစူးစိုက်မှုက like အသက်ရှူရှိုက်ရမှာပဲစက္ကန့်ပိုင်းအပြင်ထားရှိလာလိမ့်မယ်ဒါခဏပဲဖြစ်တတ်ရှိနိုင်တယ်ဆိုပေမဲ့လို့တည်ငါလေးပဲဖြစ်တော်လဲပဲအဲ့ဒီအတွေ့အကြုံကမင်းတို့အတွက်တိတ်ကိုမှထူးခြားတဲ့အတွေ့အကြုံဖြစ်နေပြီမှာချမ်းသာမှုတွေပျော်ရွှင်မှုတွေငြိမ်းအေးမှုတွေအရသာကိုခံစားလိုက်ရမယ် and then be again and again လူချင်းနေလိမ့်မယ်အဲ့ဒါကိုဇက်တိုင်းသူတို့လည်းအဲ့ဒါကိုအချိန်ကြာကြီးခံစားနိုင်အောင်မဟုတ်ဘူးမန်ကန်လေ့ကျင့်ခြင်းဖြင့်အဲ့ဒီတည်ငါအတွေ့အကြုံကပူပြီးမှကြာခံလာနိုင်မယ်ပေါ့အဲ့ဒီတည်ငါအချိန်လေးရပဲကိုယ့်ရဲ့အသက်ရှူရှိုက်မှုတွေအာယုံနာမှာမေ့ပြောက်ပြစ်လို့တဲ့အခိုက်အတန့်လေးဖြစ်တယ်ပေါ့နော်ကိုအဲ့လိုမျိုးတည်ရှိပြီးမှတတိဆွဲနေတဲ့များကာလပတ်လုံးဘယ်လိုမျိုးအကြောင်းအရာပေါ်မှာအာယုံစားဆိုင်ထားနိုင်မှာမဟုတ်ဘူးတဲ့ This exercise of mindfulness or breathing, which is one of the simplest and easier practices, is meant to develop concentration, leading up to the very high mid-street attainment jhana. Besides, the powers of concentration is essential for any kind of deep understanding, penetration, insight into the natures of things, including the realizations of Nibbana. ဒီအာနာပါနကမ္မထံအားဖြင့်ပေါ့နော်ဇန်တရားတွေကိုပွားများရစီမယ်တဲ့အထက်ဇန်တွေထီအောင်ပါပဲပွားများပြီးမှရရှိစီမယ်ပေါ့အင်မတန်ကိုမှရိုးရှင်းတယ်အင်မတန်ကိုမှလွယ်ကူတယ်လို့ပြောလို့ရတယ်ပေါ့ဒီအာနာပါနကမ္မထံကအဲ့ဒါအနေပြီးမှအထက်အမြင့်ဇန်တွေကိုတော့ရနိုင်တယ်ပေါ့ဇန်นี่အပြင်ကုန်မှာပဲဒီဇန်นี่အပြင်ဒီ concentration လိုမျိုးတမာရီရင်းချက်မှုနဲ့နယ်လာတာနဲ့အများကောင်းစွာနားလည်နိုင်မှုထိုးထွင်းသိမြင်နိုင်မှုတွေဒီတဘာဝတရားတွေကောင်းစွာသိမြင်နိုင်မှုတွေနဲ့နိဗ္ဗာန်ကိုမြင်ရင်ပဲမျက်မှောက်ပြုလွယ်နိုင်တယ်တဲ့မျက်မှောက်ပြုနိုင်တယ်ဒီတမထာကဇန်นี่တွေမကရဘူး Apart from all this exercise on breathing gives you immediate results. It is good for your physical health, for relaxation, sound sleep, and for efficiency in your daily work. It makes you calm and tranquil, even at moments when you are nervous or excited. If you practice this for a couple of minutes, you will see for yourself that you become immediately quiet and at peace. You feel as if you have awakened after a good rest. Apart from all this, the this exercise on breathing, the Anapana Gamatanga, give you immediate result. Let do it, It is good for your physical health. You want to jama either gone for realization. Go let Bobai to gone, sound sleep. နေ့ချိုက်စွာအိပ်ပျော်စေတယ် for efficiency in your daily work နေ့စဉ်လုပ်ငန်းတွေမှာပုံမကောင်းမွန်စွာဆောင်ရွက်နိုင်စေလိမ့်မယ်တဲ့ it make you calm and tranquil စိတ်နှလုံးကိုလည်းတည်ငြိမ်အေးချမ်းစေတယ် even at moments when you are nervous or excited ကိုကတကယ်လို့များစိုးရွံ့နေတဲ့အခါစိတ်တွေအင်မတန်လှုပ်ရှားနေတဲ့အခါမှာဆိုရင် if you practice this for a couple of minutes တကယ်လို့မိနစ်ပိုင်းလေးအားထုတ်လိုက်မယ်ဆိုလို့ရှိရင် you will see yourself that you become immediately quiet and at peace မြို့ကိုမြင်လာလိမ့်မယ်ဒီဥဒိရဲ့ငြိမ်ကြသွားတယ်ငြိမ်အေးသွားတယ်ဆိုတာမြင်လာလိမ့်မယ်တဲ့ you feel as if you have awakened after a good rest မင်းဘာခံစားရမလဲဆိုတော့တရားကိုအားထုတ်ပြီးတဲ့အခါမှာတမေးတမောအိပ်အာမှနိုးလာတယ်လို့ပဲရှင်လန်းကြည်လည်နေလိမ့်မယ်ဒီနေရာမှာခဏရပ်ထားပါမယ် chapter 7 ကနောက် part 2ပြီးလို့ရှိရင် chapter 7ပြီးပါပြီ
so meditation နဲ့ပတ်သက်ပြီးမှဖတ်ပြသွားပြီးအာနာပါနနဲ့ဖတ်ပြသွားပြီးဖြစ်တဲ့အတွက် part 2 မလာခင်ကြားထဲမှာအသက်နိုင်ဆုံးတရက်ကို9မိနစ်10မိနစ်တစ်ခေါက်ပဲလုံနိုင်နှစ်ခေါက်လုံနိုင်အနည်းဆုံးလေးလေ့ကျင့်အားထုတ်ဖို့ဒီ podcast လေးနဲ့တိုက်တွန်းလိုက်ပါရယ်အားလုံးငြိမ်းချမ်းကြပါစေ